Anton dolamtas an Gaeilge agus tú a rinne foiiste. Cén dearcú bhí agad sa fachar fáíarta? Is ceann an tam sin gur híl me go ró se ar an gré den ólam bó charú bag 8 charm, mar Hanachas tú agus Hanachas de léir daoine bhí sa rang lom san osscoil, go rothas a géirí arin ar mlás cainte héin a chathúin agus beidir bheith gathris ar witir hir chanil agus bhí muid mór an áras fao sin, mar is rud einta pásanta do bhlás cainte héin agus mat a daoine ará leit ná bhfuil tú a caint mar is ceart, gallinn sin artrad bag agus bíon tú cosantach faoi. Agus is dáthe híon muid chomáid rugónéirín muid agus nach bhfuil ar god cainte héin chomáid le caint den ar bí eile sa tír. So bhí sinna dollar é fásta agus bíon daoine onanta tean faoin rudí sin, cuasaí féinolachta agus mar sin dá. Agus go dtí hílann tú den dearcú sin inis? Dearann inis nar thuig man scéal mar is ceart, mar ní hanan blas cainte agus choras fuamana a dangéirbí. Má lóram béarla agus má lóram Gaeilge agus cuman é réidir si ní aithríonn mo bhlas cainte maran. De minn seala cainte merla, seala cainte Gaeilge, níl dangéirbí anna deirú, oh my God, is that really the same speaker? An 10 cainte cearna bí son a gcónaí agus an blas cainte cearna. Agus tá léirú onanta saillir ar sin le fáil an sna tafadaí sin ar an nuair chaintearí dúchas Gaeilge, bhaid siar sna fihidí agus ribh sin, chaintearí as Tyrone, as Deisgur Gire, as Glintí Entrama, Ardwacha. Bhí blas leidir réganna da goid héin ar chaint gach daine duna chaintearí sin, ach an rud is táhairtaí ar fad bhí fuaman na Gaeilge acu agus sin an rud atá táhairt as an obair se. Nuair a deir tú fuaman na Gaeilge, go dtí na fuaman go ddíra tá geiste go? Is dáthe na rudí is táhairtaí ar fad na fuamana sin atá sa Gaeilge agus náhfuil sa bhéarla ar charbí. Agus ní hiig leat bheith bra ar do ólas ar an bhéarla le go ména fuamana seo agad mar níl sé den sa bhéarla a charbí. Focail bag go bodasa agus có siimplí le teach mar hampla. Tá tí céil dús an acail sin, T-E, so ti atá an, ti, agus níl an óim sin sa bhéarla. Ach an chumtúirt tá bíon fálamorí a géisteart le rudí mar seo agus déirtead, ceart go leir tá sin onanta casa le siú mar atá in church agus chapel agus fácla mar sin. Agus úsáidann siad an rud is deise sa bhéarla an rud is deise don uam Gaeilge. Inhearú an acail sin teach tá ch agus bíonn sé sin dachar ag fálamorí fasta agus is minic a churann siad cé ina éit mar atá black agus back agus fácla mar sin. Ach má dhéanann tú sin ní teach a bheits agad ach teach agus sin an fáin ar daoine rudí cosú le tá teach ar dóid agus sin agus rudí mar sin. Agus dar lom má támuid leis an Gaeilge ólam tá se chomáid gin íolóirt mar is ceart agus tá se go forrast céarna teach ar agus atá se teach ar ach má churann tú hiige mar is ceart. Go dtí mar hiig le daoine na fuamana sin na hort lá? Well, is dóithe an chéadrod iad a thart faidir agus fesibh agad go bhfuil difriartaí an idir an béarla agus an Gaeilge, agus go bhfuil na difriartaí sin táhachtach mar go minic bíon céal an acail le bra ar mar is ceart. A bheith géisteart le caintearí maithe Gaeilge, agus fesibh agad go bhfuil na difriartaí sin an, agus chomáile sin fesibh agad go dtí mar a dheantar fuam. Cai tú ólas a chur ar na bhuiil urlaire mar a déirtar, na páirteanna sin den bhéal a bhíon an úsáid nar a dheantar fuam faoi le. Agus is cibhlumm bhí mar hen cinál drogala go leor i món na hibre sin, mar nuair a lórann tú go nádartha ní bhíonn tú is muid tú caithfuil de haí nó a bhfuil sin céal nó leathan, ach le lindeid a bh fólamtanga deanam má go gaithí tú sin í dhéanamh.